АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Марха кхабарна чам ца хаабаларна бахьанашх уггаре доккха бахьана вай берашна. Царна шаьш марха хӀунда кхобуш ду ца хаарна ду. ХӀун хьикмат ду фарз марха кхабарна? Яа хӀума хӀунда ца юу вай? Хи хӀунда ца молу вай? Мархин баттахь низам хӀунда хийцало? Оцу хаттарна жоп луш, бераш схьа а гулдина, доьзал вовшах а тоьхна, хӀара беркате хан тӀекхаьчча, вай ала деза цаьрга: вай марха кхобу АллахӀ резавархьама. Юург-мерг Ӏад юьту вай, хӀунда аьлча вай кхоьллинчунна вай дегнаш шех кхоьруш хилийта лиъна, мискачу нехан хьал вайна хаадалийта, тоба дина хьастаделла АллахӀе вай дерзийта. Вай марха кхобу, хьо цхьанне хӀумане юкъара ца ваккхийта АллахӀан Ӏибадат дарехь. Вай марха кхобу, хӀунда аьлча вай догӀмаш кхоьллинчунна хазарца муьтӀахь хилла хьо шен хьакъ долу лай хила лаарна. И АллахӀ ву соьга яа а ма яа, мала а ма мала аьлла омра динарг, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа и чу буззалц. И ву соьга ламаз де аьлларг, закат ло аьлларг, хьаж де аьлларг, дерриге дика Ӏибадаташ де аьлла соьга омра динарг. И Ӏибадат дарна дуьхьа кхоьллина а ма ду вай. Цундела, хӀай лераме бусулба нах, вай марха кхобуш далахь, кхаба, эрна дерг хьайн гӀуллакх доцург ма дийца. ГӀуллакх доцург дийцар Ӏад ца дуьтуш волчо юург-мерг Ӏадъйтар хьашт дац АллахӀан. Аша ала цаьрга: АллахӀа марханаш кхобучарна кечйина неӀ ю Райян цӀе йолуш. Цигахь вовшах кхета лууш ду вай, буьззина цхьа доьзал санна. Цу чу гӀур ду вай, берриге баланаш, халонаш йицъелла. Вай дуьнен чохь марха кхобу, хӀунда аьлча ялсаманехь марха кхабар хир дац, хӀунда аьлча цигахь ниӀматаш ду. Цу чохь догӀмаш са мел туьйсуш дерг хир ду. Уьш цу чохь даима бехар бу. АллахӀ вайна дукха безачаьрца а ялсаманехь цхьаьна тухийла вай. АллахӀ Ӏалашдойла шу.